Tripura Assembly long non amat kangtang kring kithir kluk pen karjapon opposition party lake Gregathom Tripura Assembly ang hoi pen TIPRA Motha ratchari asong hello Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke phapona tengpen TIPRA Motha songja potuma phan Guwahati rong supialong chetongsi Tripura Tribal Welfare akemang aputhak chingki chethan padopon lo Tripura Richoro Pradyut Kishore Debarma ke Japon TIPRA Motha ratchari asong lapen North East Democratic Alliance Anparta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma angbong Guwahati rong supialong arsik jit pen Tribals Welfare atum akemang aputhak chingki chethan pon et pen puthot Arni TIPRA Motha songja potum aning kang salapen aning karong chepaklang pon rinti Kidamtang theripuni phai thomke marni kang samapor malom Pradyut Kishore Debarma hin pen Assam Chief Minister aphan labangso kachingwai ponalong Tripura Tribals armu akisunga puthak prabjin ben labangso kisunga long kepa jogji aphan lamcha kachipiduna pot kachuro pajir pot Nonapor khai so tu makisunga hut labangso kisung pen kepa jog ponjia long kengkam kachijor pon ke kemisanang theklo Union Home Minister Amit Shah phansname TIPRA sa khai tum akisunga long RDKP pon pen Pajok nang jipo along apor kachipidu na puthakta kacharo pajirpo. TIPRA Motha songja podum Guwahati rong supialong chingki chethan pon et pen puthot Agartala kachele hut hirangke tuma phan ke than pachini pon ke Greater TIPRA Land lapen Tribals atuma phan Constitutional ateng pen jakong pachelong pon jia puthak kachingki ka chethan pon along mesenang taxi long pon lopusi than pachini pon. Kidamtang theripuni phainar kebarni Chief Minister Dr. Manik Sahalapen Cabinet Minister satum satame semi kedeng arni Union Home Minister Amit Shah kachatong dunalong pachaton dun si Agartala rong supialong BJP lapen TIPRA Motha bong arsik jit pen mai padopon lo Labangso mai long Tripura long Constitutional Solution ateng pen tribal aphai kerai kom lapen tribal atuma phan ke paching thur ponji lapupu ke pachingki kapachethan bonjia bangphu mate interlocutor prabjin pen pekpon popusi cheparai pon padulo National Desk Report Karbianglong Live